Dua mani auren. Ama region. Ama region. Nanatan. Bahut pangkuaran. Ini semua seluruh kali. Ada ko pas pasun ini bata, kapal ma jarum muna. Nono de bangun si beden. Doyo huwag kami, ada ko bangun stop di muna amat tadi bataro. Karena permusik na. Ay majo sa pasatani, urus sa katubiran namin. Pasatan maju di Tuhan. Kita umur boleh. Jadi sebelum pembangun Torah, pasak lalu mereka pinong-permon. Dari nafas dulu lah yun. Saya ke Tuhan bertukar pikiran. Ini masih Tuhan ini mau bisa setangangmu. Kasih tolong di perbuai ho. Resiko itu tuh dari jalan. Kasih tolong di kota sana. Mulia Allah jadi di hoyo kaparama mo doang bintang boy doho jadi adong boy so di pasar so ada terus kumana na do talaki buka cita di parking nilayon jadi pasar tama itu las maruhang mencaro kodi kulang pasar tama itu san parama mo do sanang bintang So ni biar urus na pasahatan ni dalam namin itu tuaten manangnya kamu sa lihuna lumubi nang ibotok ko asa gajang umurnya hibason kita dikulay namin asa magulo si maberen namin di ham magulo si manang di namin ibasa tuat kami itu hamu sa lihuna asa sono istuju rohon namin tuhamu iboto namin lain namin beren namin ang puhupunan asa gajang di sumur Tio dia ibordang. Sudah mahamu di budian nilai namin. Sudah hamu si kajamu. Doh si topak. Asalah kami rata tulatan nama duduk. Kadiang batu raja na tuhor bugun. Di budian nilai ko. Tuh mahamu di soloano. Na anak na malamar roha. Dok baru si buri jabulan. Iya si doktor. Raja Nabi dia yang amat altai di batu koran. Raja Nabi nadara satu di penyakit pada buhi di nama sahamu udah sebatuan
damangon ibu sida bidong alay mahroa partrodingna ditanyang mi ditanyang tayo Yuloy libatado jalan dibatulus umartulong ni Rohana mabaruhat damangon ibu sida bidong Inggilo si parehong mura dyan namin. Doa ka na tulang mabasa. Ito biyayo at ito. Sila kakas doy. Di ba tubaho, di ba tubaho, di ba gasang partikyanon. Dinawang pinasahak mo na kingan. Ulos sa pitura. Tuwinang namin, upudabit goro. Laos solid. Akaulos pang kami. Tuwag ka, uparang na tinalikong niya. Damangon, manami, Tuhan mo na libagay sa partikyanon, totong do, pasahatong namin. Sumalima ka, Wala ate makalat. natulang, natulang, romahan manaw para dyan. Ba naman bisa? Uli na. Tanong masih tiyo lo asahata. Terlumobi di iboto namion imam berketumangko. Amang moro bere ison jongjong dohami sian tulang bere namion magam rasa. Sejalang may pangilhok kamu di bagasan tikyon ng pasatan nami maulos tu bere namion. Pasahaton itu mangkot paksolo. Takas lo nakinhusut kun no nibotok kon. Ya si takyon nibotok kon nang ititik kamu desian dosiroha. Dua didok kamu na. Takolang bere mang natahori. Siala nang jumolo ama taon Dijo tuhata tujolona sialanay di paro nami songon na mga pusi ilo ni mere nami do paupo nami do kelok gabi sa arison si hiti magkana jongjong dohami ima sipasat ng ulos nagajang asa anggiat songon to ulos nagajangon dohot ulos to rabon dihamuna sa luhun na pinopar ni amata nung jumoloon
sanggia masih torok poinopar hamudo si gajang umur. Nga gajang umur ni natataton. Sayo gajang maumur muna pinopar na sa luhod na. Kabisak si Hiti Margana, si Budi Mahami siyan perasa. Ang pirasa namin. Walang hata mo yati rin ang buhay ko sa tama Tuhan mo na diyan mo na dito sa pertikyanan. Alagi kalatama namang malayo kung may paso-paso na Tuhan mo na sa loob na alay raja namin. Lalu kaya mo rohan laho manong para sa iyo. Ibagay sa pertikyanan. Molo kitip sila hubaykan las marohan ibagat. Las manangguan ito ibuna. So ni matulang nawasa at tulang malago. Wala din ang guro. Mama bagus naman. Ison rohami gula-gula berkesilaban naroon rohami marhamuk ni roha jalani akamang bornami angge bagi tulian yang amak borong nam jumolon dan kita baik Tuhan tama tutulan o dihamu hai pasor do aka sadani roha tamang boruh bisa dari kahoras pokoni amat na naman ko di bata ako ang akamang bornami asal dia ka pinopor ni amang borong aka dana kamepet perbutuan guru-guru lama gorang akan pangaran tua tu ibas nama saluna dari mana lemna sinuma pinamuna kamang koru saluna jadi tanah tulo sama koru ima ido semasa kong nami dua kenapa pada musik nah obar
tu dia kayak selalu na akamangkor nami lain nami tetu sima na kota persebaya Tidak bisa partikinan berdoa lawan pada pagi-pagi pas atau si bakurinyo molope sebagian menau pasal kami las marwani badan las marwani itu di macam itulah karena itu mendapat pangsinan. Suhuto Bolon Dison Raja Nabi Rohani Songon Simatuani Burumuna Manang Pamurumuna Madapotok kamu Nahu Parsangapi Hami Disiala Nahu Marujung Muluni Lainami Na dua-dua Nata Parsangapi Di Bagasan Tikyot disialani di hamun saluhutna hula-hula nami terlumuwi ng bau nami songonope inang bau akatulang na poso natulang na poso haroro nami di baga sa tikyon sotong manarita muhabe non tung songonope akapartikyan waing haroro nami ba lasma rohamuna inang bau tulang na poso pasahat tong songon agar ini kerasibungan nami Tuhan otik susadia bion ba gudang mabasu-basunya otik pangsihata gudang pe paksibujiyo asa dapat masuk na idok na tua-tua asa titin na tinaw kami na bolang-bolang pangarahit na tung susadia pe na terbaik kami semua pangganti ni kerasibungan di barborhan di lain namin na burjo Tuhan Yesus na naranggo kita pasu-basuna jadi belala apa sahab mah akasi bahasa atot tak baru mah kepasaran mandongan kita mulai dunia soalnya pasar tayo mah sudah sebenarnya datang
tu ama na di surgoy. Ama na di surgoy. Bulan-bulan nami tarluwi di hangunat tulang nami idikion jauh nai maju jurmul ni damangon naung tawa baru-baru di bagas seperti kiano amang raja inang sori pada ia hami pinoparli obudom sihite nahinan nama ngalak berumanulang siang dutasi pormis asi rohani tuhata di leodo dinasida hagabeon opa anak bawa dua boru ia anak siak kangan ima obutunas rezeki nahinan nama ngalak boru ni rajai ima si mamora nasian siri-sirisi ia anak nasi nomor 2 ima obu David nahinan nama ngalak boru ni rajai boru manulang nasia purba manaru anak nasi nomor 3 ima obu paima manangamat dipu ima nama ngalak boru ni rajai sian huta boru ni rajai si mamora sian huta aiklu anak si nomor 4 ima amani gutmet sihite mangalak boru ni rajai boru silaban sian dolok margu ia boru ni opudom siap kangan marhamulia ma itu anak ni amang boru nami warga si manulang sia si borboro ia boru si nomor 2 marhamulia tu anak ni amang boru nami warga lubang gaul sian huda tinggi amat taraja inat tasuri pada ia nata padu-padu di bagas setikyon ima anak ni opung nami si nomor 2 namar goar maruduk sihite mananggelar opu David sihite tubuh madamangon di tanggal 27 bulan walu 1954 marujung molu madamangon nahu haolong yamion ima di tanggal 10 bulan walu 2024 ia pinopar ni damangon di basa-basa hot debataro 2 anak bawah 2 anak boru ia anak siakangan markuar mai hot ben sihite mananggelar amat David sihite mangalak boru ni rajai marga tumanggor sian pak-pak barat asirohan itu hatta di basa-basa hon dewata tolu anak dohut sadaburu ia anak si nomor 2 namar koar perman sihite manang amani aurel sihite mangalak boru ni rajai ima marga silaban sial litong barang pasaribu si bunga-bunga asir rohani tuhata di basa-basa debata 2 danak boru ia boru siak kangan marhamulia matu anak ni amang boru nami marga si burian sian sidik kalang di basa-basa debata 2 danak bawah alai songoni majo pangatur itukan lunga jumbolo be iboto nami maradopot Tuhan las mangalak boru ma usai lain nami tu boru naik golan dileut tuata ma danak bawa sada danak boru sada bumu ma pinopar nilai nami obat talak tubuh nilai nami siap kangani ia boru si nomor 2 marhamulia tu boru ni tu anak ni amang boru nami marga purba sian huda purba lubar raja di basa-basa Tuhan tari batado sana danak bawa sana danak boru amang raja ditikkin ang salpui lunga jumolo dialap tuhat tahi lain nami alani asa martanya mahamuna ka amang raja inang suri pada saidi pasu-pasu Tuhan mabere nami nang iboto nami 7 anom hukuma pinopar di damangon 2 anakna 2 boruna 2 parumain 2 elana orang ma bau pusian anak, orang ma bau pusian boru. Bau anak mai 7 halak, bau boru mai 5 halak.
Bungu masa luhuk na pinokparna 20 halak. Didikki ngolu di damangon, mangula-ulau sigarupari, mangula dohot karejo di dinas pasar dolok sangkun. Alani akka mang raja suri pada mangilo hami tuhamuna, asa martanya mahamu tuhat tai, asa ditudian di damangon, lam ditabai di hami pasu-pasuna, terlebih man di dainang pahit tubuh, asa ditabai hari pasung nang ganjang di umur. Naksongoni di hami akka pinokparna, asalam di pasu-pasu tuhat tai, ilehot saluhutna akka ulau, parkarejon nami, di padau set akka parmaran, dileu di hami hatoropang di pinokpar, tubuh di anak, tubuh di boru, martinodon anak, martinodon boru, ditabani akka naumanong di pasak tuhat tai, di baturu Tuhan lima akka sirokap game, sirokap saur matua, di nanain marhasohotan, molutung adong di akka na urang sikot, di hai pason, di pamatang, asa tubibu amalu, akka na mangotak na mangilas, peuk so di boto, tanggal so di hilala. Amang raja inang sori pada, molutung adong, ditiki ngor di damangon, nang sor maduaon, akka pangalao nang pagkatayon na urang lubi, asa salpo kamua, siang bagas rohamna, asa parjambar ma amangon, dia rajaon banua di jani, nang pinarari ni Tuhan dai, imasukgo asonangani. Nang soni na molutung adong, singir manangutang ni damangon, Pradero hani majaro dohot manggara amang inang. Songoni majung naboy pasat kami riwat sikat hidup di damangon mau liate oras. Sama mau diamu akka si torok pinopar. Dua anak ma nasu dua anak. Dua boru ma nasu dua boru. Olo tumpe yang bagasa pas sekolah. Ima pinopar ni na dua hai martanya temat tanah dua di mata. Juga bisu-bisuan manusia. Molo tu nakaredo kita berituan pada awak kapankat. Molo na sabak karedo be jatuan makaredo dua udak tanam ini. Jadi kita selalu dari hamu pun sudah nami. Si seretannya maita. Lau pasahator ima amna tolong nyon. Tu inganan pada dia dan pasatok kini asa anggiat di dalam ibana nagawe dohot mania hada jauh namu pinadari di hatta di ibana logo tali pasa tubuh di horo pengen sorma dua mau saluka lokpan ni naguton bago tubuh bobu ya saat mau tunawan ini saat tunawan no lain nami bere nami kaburu nami songsone nang kabahutu nami nunga tunggurang taniang hele-hele inang marusung molu lain nami upu da Victoria sigit jana melohu bini hami 20 ma pinoktor nilai ko asa tangi maju dua mata di batang diari na mangihu di pudian nilai nami di pasu-pasu Tuhan tama di hamu si torok pinoktor mahamu di bergasatan yang nami di batu-batu hatta main di hamu sok songoni manang di ho itu upu dabi guru sana rintok masalah lomon itu hatta arai gogoy botak kumangartan asa dilihat Tuhan ditiur niya kabangagahan dipudian nilai ko dia kalaikon dia kaberekon nang akapahupu Namahulu ikon mate asa tungdeng gan musim.
dohot to di porbadia. Au dohahihion dohot pangunduan ninna Tuhan Yesus. Namangon udo ganuk na porseha diau. Akik pemate ibana. Jalalang mati be ibana ro disaliling nililing na. Martangiang mahita. Ali Tuhan debatang amanami na di Banua gijang. Nunga dileho ko anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan matian ala dosa nami. Jala di panguluhudo ibana. Asara bola katigoran dohot tamunua kami. Asi maroham di hami. Saya jari jala apuli mahami. Asal nang madele hami ala nang bijunghodongan namion. Patugu maha porsion nami. Jala pabenget marohan nami makirim di hangul wasugot. Asa unang mangadungi hami. Songon si pelebe guna somar pakirimoni. Saidai ti marohan nami tuho. Ay hodo si pangapul. Hodo haposan nami. Namar sigat tungtuhodo kami. Sahat rodi hasusudani bohal nami. Amen. Warga besar si Hite na tininggalhan ni Amang of David. Ibaga sa tikyon, kasi kopot tama ari-ari ni Amangon. Alani hata nito hata laho. Manugu hita tupak ilmotay. Dilo di pangungkapon 21 ayat itu. Tehanon ni namo nangima sa luhut na. Jala ahu magabi di batana, ibana gabi anakku. Tehanon ni namo nangido sa luhut na. Ahu magabi di batana, jala ibana gabi anakku. Molo dihatai di siri tarimoti di si hata tehanon dohot hata monang. Tentu nasuantu pikirata adok panaluan. Jalekon namunang do panean. Diupani na pinaralohon na. Alani ngolut tali portibion. Dohonon nama molu na maralo. Ganu pari hita maralo. Maralopon. Dosa. Hahulomon. Sahit. Hagaleon. Parukilon. Asa sudah naik di talu hodo hita asa matate. Asa unang adong pakirin. Songor dia besai di mai do usaho manaluhok kita. Jangan ganu pari do hita maralo itu sih. Ilopan na dido di Tuhan Lisiate. Ngolu mo di portibion. Ngolu na maralo. Na marukin alay. Hosea maho, lunga kaduhon sa luhut na. Buku Ende nomor 335 ayat 1. Asa di lambung naau, asa di lambung naau. Laho ruar dohot laho bongot. Orang nyondro di saliling na. Amen.
Tusan semaju, tusan. Putar. Hamu tuson. Iya. Ya, sakto. Nangis. Tenang dulu, Guru. Pakai satu kanan. Siap. Siatano do parmulaan ni daging mumula may gabetano. Alay Tuhan di batana manok paho. Doho Tuhan Yesus Kristus na paluho ko siya dosa. Doho todi porbadia na majoho Tuhan ngoluan na sorasuda. Ima mangaramoti orbu ni bakempay maro ari parpudi. Martua doa kanamate marhite-hite Tuhan yola nion olo ninna todi. Asa maradian nasida siya nakaulon na. Ay namang ihutu nasida doakan na niula nasida. Amin. Di pasahat matu keluarga mabetano persirangan. Iya mamami ama ako sa beri sa muna yama. Dapat tangki kuno. Maret de mahita saya. Maret de hita siyang buku yang de nang pengurat 28 ayat sada. Last time deh Hunma. Domu sepamatakon siantano manon suang mangolu bahenon di Tuhanku haleluya. Di Banua Gijang, bodo de batana punang hami ro di sude ngolu nami. Sailehon mahiras niro hadi hami. Asamarlas niro hami pai maho Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sahat tu tanganmu mato di nami doh daging nami. Asau nang lilu hami di ujung niajal nami. Sailehot to dimi manogu-nogu hami. Asa diramoti hami. Molo hubolu sami ruralinggoman ni hamatiani. Asima roham. Sai pamasuk mahami sogot. Tuhan sonangan nasud denggani. Amen rapita mangidohon di tangiang hato patay. Alea manami na di Banwagijang, say pinorbadi amakwarmo, say roma harajonmo, say sauk malong ni roham di Banotongoson na di Banwagijang, lehon matuhami sa darok pangulos siya pari, say sama dosa nami songo panisanami, di dosa di doan na mardosa tuhami, una kami dogihot pangujulan, palu mahami siyang pangago, ay horna pun harajaon, dohot tagubon, Rodi hasangapo sa leleng-gileleng na. Amen. Na sinirohan ni Tuhan Yesus Kristus solong nirohan ni debata ama. Doho parsauran ito di porbadi ama. Nama masu-masu hamu. Amen. Mared dehita saya nai hupasat nami matu panapa. Seai dung sahat belakana. Tuhan sonangani. Tuhan sonangani, Tuhan sonangani.
jiho pasang potok to tikisu sana sona dihapus ho doi luki diapul ho Nagasaki nang pedok do sita nakita he diramoti ho doa luhut dolak kaki upatulus holan di dalanmu luhut dosa kapi huapeho holan ku tanganmu Tuhan ku nomo bisa bimbang di sudena ngoluki Tuhan ku nomo bisa bimbang ku sembahon ngoluki Nomor 1 buat terpilih pasai. Disuruh rohan itu lima burung mula selumba beri. Lima sono buat pisau pisang atau ubi. Jalan itu tuh natulang selum dulu. Asal untuk kibat itu pagkilalat na tujuan na reon. Humabe ko kamu. So Ano ma? Nabiduan nari selum nakapaburo muna. Tangyak ko matutu. Yaman kapaburo muna tujuan na reon. Asal buat membandingkan pasaton na tua mo selum nakaururan nari. Jadi semudi matutu. Bata sebelah mak udah tak. Aya. Jadi maunya ate ma dihamuna Raja di Boru. Itu sudah kau kamu maju. Kalau nggak saya di Sulako kamu na, Panginoon namin doon guru namin. Lagi sa kamu, talo mo ito di ang hulaw namin. Iyo. Ada surat takatlan. Jadi semua. dalam ni najodoi o puda bidoli marsapa hali tu jolo muna boleh kemadam dan tu jolo pudi Persau di bawah dia putar keluar. Persau di bawah dia putar kuda turun. Dah turun. Oh, kudu bogor.
Baca so. Amma dihira kabar penukul di Boparan dia puta opun mawar sulit. Asa abira janami. Mangihup mabuse panapol di Boparan dia puta okubadoan. Panapol. Maula tema amang parsuk nami. Nunga sahajiran na dihani ima panapol. Jadi dihita pinopar niyo puta oku badoar omada kartita pinopar niyo puta oku badoar rakadang Ini si Burian dari Kanadal Amma Jabber Piamuna baru nami si Jalta Kalasada si Burian do Kanadal nyan ibu berjodoh si do hela asabe sahat tanggalan 2 di iwoto nami par huta tinggi do par Siboroboro Bara janami asabi tanggalan 2 awoi jota hulureta lau manayat maula tema dia mama si jalo tulat topuk sonari pas kekirok pas lata wiroma bara janami lau manayat digalang di atur nabi kusmo lewi Hami do tulat topuk hami tu upon abi hama dos marohata saya 5 hami berbuat nabi do kedua heli raja nami anak di raja ho Boparan ni Nabi Suk raja nami dah para hami alai asa martadda ini nasa mudulok barhabiyah sama napuran marsi badulu sama dana badulu bulat tong amak nalu iya toh Kita pada sini, kita pada mana?